Great Benin Kingdom Solidarity Organization Worldwide, GBKS, Edo Music Request Entertainment Show, Asẹnoguan. Ebiweso bo Bioba Fred, Nowe Nelson, no Kalotu ore, Ekpetion taki Ekpetion reve, Giware GBKS. Owe na do pe wan orenina, ore ayemirene. Otimare Okpoko, Sandra Asẹnoguan, no Okalotu, ore amu Giware GBKS. Direct barrier, ebona wa we no ma ekpegbena. Late pa Paul ỌYΕNMWE Asẹnoguan. Owono ri boya kian wa nege ifiere ibabare akaroisa. Owono dori imona ya ỌYΕNMWE o. Okpoko Sandra Asẹnoguan noe Okalotu ore amu Giware EGBKS wontagbon ya. Owono dori imona ya ỌYENMWE o. Oyin la se fena do gyoto ivi EGBKS ya fe no iru wontagbon ya. Owu ya wesi on wa ya go badole doyi. Onyimesi nwanyi no ya ri yoboni biagbon. On wa refi bo we die inwesi no wa ngana ni biagbon. Wa iri mona ya ỌYENMWE GBKS o seredo. Yongion na rege Bioba Fred Nowe Nelson no Kalotu ore Ekpetion ta ke Ekpetion reve Giware GBKS oba to pe se GBKS o seredo. Ekwa bodola, kudada mada na kwolo. Akuyilera, okwana no. Osana nerano, tuwami mama obebi danya. GBKS o seredo. GBKS o seredo. No samodiana o, ama no samodiana o, amade ba. Mujame baba ni gade tuagbon, amira. Mujame baba ni gade na gbora o, baba. Eruni mena GBKS o seredo. Upa mama ni ebia yoko wa o. Osamodi anege na wale o. Dinagbon. Osakunya na mila neve eru osakuna newe negi reigo GBKS o seredo. Awoni puna awe viana bioga ga o tena ina mi otanera me apuni meno yo ya me ga mela so huevo tapete agmo weti me yo oya me yo Yesu me wo idira o ese GBKS o seredo.
GBKS Usiredo. GBKS Usiredo. GBKS Usiredo. Great Benin Kingdom Solidarity Organization Worldwide, GBKS, Edo Music Request Entertainment Show, EGBE.